Bron cwarter awr wedi chwarae. Y chwaraewyr yn torri o ran Llansawel at y postyn pella, peniad rhydd! O, a mae Dave Jones yn ei gollwng hi. Nelson Sanka yn rhydd ychydig tu allan i'r cwrt bach. Ond Aberystwyth yn ffodus i ddianc. Peniad rhydd i Sanka. Dyle fe wedi wneud yn well. Ymlaen gan Thorne. Dim cam sefyll. Patterson yn ail gyfle i Patterson! A'r arbediad yn un dda gan Fuller. Smonach yn amddiffyn Llansawel am y tro cyntaf heno yn methu clirio. Hanner cyfle oedd angen ar Rico Patterson. Price. Allan at Herford. Herford wedi ynysu a curo Liam Walsh yn gelfydd. Mae'n mynd ar draws y cwrt cosbi. Oedd angen cymorth Rico Patterson i atal Herford, ond dyma Aberystwyth yn gwrthymosod. Sharif, Sharif yn anwybyddu Lewis a'r bas ymlaen at Evans! Cyfle i Jonathan Evans ac arbediad safonol gan Will Fuller. Sharif yn hollti amddiffyn Llansawel. Y prif sgoriwr Jonathan Evans i mewn ar gôl. Ond Will Fuller yn gwneud ei hunan yn fawr ac yn atal Jonathan Evans. Zach Hartley yn uchel i'r awyr. Mae Bradford i fyny. Mae sy'n ennill y peniad. Dyma Evans yn dod amdani. Jonathan Evans! O, ychydig heibio'r postyn. Oedd hi'n gyfle da arall i Jonathan Evans. Y bel yn syrthio'n garedig iddo fe. Bron yn y cwrt bach, ond ar ei drod dde heibio'r postyn. A cyfle eiraidd arall i Aber yn diflannu. Thorne, pas dda at Liam Walsh. Walsh a Sharif tu fewn iddo fe. Sharif yn croesi, y peniad mewn, a mae'n gol, ond y llumanwr yn torri calonnau chwaraewyr Aberystwyth wrth i Jonathan Evans penio heibio i Fuller. Ruben Davies, mlaen at Herford. Herford! O, oh, heibio'r postyn am gyfle i'r asgellwr. Gammond eto yn rhoi pwysau ar John Owen, a'r ergyd o bell gan Corey Herford yn syth at Dave Jones. Hanner cyfle sydd angen ar Corey Herford i gael ergyd am gôl. Gwaith gwych gan yr asgellwr ar darget. Bas hir o'r cefn a dyma John e Evans mewn. Evans i Aberystwyth. Arbediad pwysig arall gan Will Fuller. Un pas hir lawr can, rhyddhau Jonathan Evans am yr eildro heno. Oedd e mewn yn syth ar Fuller. Ac am yr eildro, mae Fuller yn arbed Llansawel. Klein yn disgwyl y bel ac o ganlyniad yn ei cholli ddi. A dyma Demery eto. Demery tro hwn yn mynd am gol. Bel yn rhydd o'r arbediad gan Dave Jones yn wych, ond mi oedd yna gam sefyll yn erbyn Luke Bowen. Yr ergyd yn wreiddiol gan Payne, oedd hi'n edrych fel petai ddim mynd i'r gornel. Dave Jones yn arbed, Bowen yn cam sefyll, Aber yn dianc eto. Demery, pas wych at Price. Demery eto. Mae'n ergydio, mae e'n sgorio! Caleb Demery, yr eilydd. Ergyd trod dde, reit mewn i'r gornel, dim gobeith i Dave Jones. Chwaraewyr Aberystwyth yn syllu i'r llawr. Maen nhw'n gwybod i fod e'n hoelen arall yn ei gobeithio ni aros yn uwch gynghrair Cymru. A'i gôl Caleb Demery ydy'r hoelen ola yn arch Aberystwyth a gobeithio'n Llansawel o aros i fyny yn cynyddu. Cian Jenkins dros y gic rydd wrth i Lansawel chwilio am gôl i gadarnhau i buddugoliaeth. O! Chwip o ergyd gan Jenkins yn cael ei godi dros y bar gan Dave Jones. Arbediad da, ond un byddech chi'n disgwyl iddo fe wneud. Mae meddiant yn mynd i fod yn ddigon. O, oh, i Lansawel. wrth i'r goleadau yn llythrennol fynd allan yma ar goedlen y parc. A sgwn i ydy'r goleadau wedi mynd allan ar obeithion Aberystwyth o aros yn Uwch Gynghrair Cymru. Ai dyna fydd y digwyddiad ola a fydd yn cadarnhau, o na, dyma ni'n ôl mlaen. I ni wedi chwarae 7 munud dros y 90. Chwiban ola Nick Pratt o'r noson. A mae gôl Caleb Demery, 7 munud o'r diwedd wedi ennill y pwyntiau i Lansawel. A mae'r frwydr ar ben i Aberystwyth. Mae'r golled yma yn cadarnhau i cwymp i'r ail haen. Does dim ffordd yn ôl i'r tîm mewn gwyrdd a du. Maen nhw'n colli heno, ond mi o'n nhw wedi colli'r frwydr yn gynharach yn y tymor. Ennill dim ond 5 gêm allan o 9 ar hugen. Ac wedi 2 flynedd wrth iddyn nhw orffen yn ddegfed ac yn ffodus yn dianc, maen nhw nawr yn syrthio. Mae e wedi cael ei gadarnhau. Ac mae gobeithion Llansawel o ddianc yn cynyddu. Y fuddugoliaeth i Lansawel, ond y siom i bawb sy'n dilyn Aberystwyth wedi bod yn holl bresennol yn Uwch Gynghrair Cymru ers 92-93. Mae'r clwb a sut gymaint o hanes y tu ôl iddi yn syrthio i'r ail haen. Mae drosodd i Antonio Corbisiero, i chwaraewyr a'r cefnogwyr. Ond Llansawel sy'n dathlu pen pella.